Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 32. Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 32. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'a ponˬ leh, ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ piˇ-aˆ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ leˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lawˬ k'aˉ lo iˉ kaˆ ca hk'e leh yaꞈ k'aw k'aˉ lo law leh ho g'a laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, cheˇ ehˍ k'ai k'o mawˬ k'aw hk'aw lo k'oˆ tawˆ la ve, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cheˇ ehˍ k'ai laˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ kuˬ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ laˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ kuˬ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laiˉ g'aˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ te teh taˍ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ G'uiˬsha chi ma ma ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ ga laˇ g'a k'o, teˇ g'aˇ ga laˇ hehˉ, chi teˇ g'aˇ maˇ ga laˇ g'a k'o, oˇ teˇ g'aˇ ga laˇ hehˉ dawˇ leh, ngaˬ tuꞈ hkanˍ htaˇ haˍ g'awˇ htaˇ, teˇ g'aˇ g'aˇ ga laˇ naˍ dawˇ leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ, ca te maˇ g'a leh te shoˆ-e htaˇ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o meuˍ duˉ leh haˉ htaweh ve hk'e le ca dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ htaˇ, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ca ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ laˇ gawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ liˇ yawˇ te ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pehˇ peu sha peu ve k'o, pehˇ peu sha peu ve htaꞈ cuˇ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, to bon teˇ hpaˍ, mawˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve, chaw chi ve teˇ vaꞈ dawˆ k'oˆ k'o dawˆ ve, g'aˇ dawˆ k'oˆ dawˆ ve, chi neˇ chi shawˍ k'oˆ ve chi shawˍ ve, oˇ ve shawˍ k'oˆ k'o oˇ ve shawˍ ve, awˬ leh meuˇ te shoˆ-e kaꞈ maˇ na laˇ k'o, G'uiˬsha laiˉ g'aˇ htaꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca mawˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la g'a tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ piˇ-aˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma chi teˇ maˬ htaꞈ teh leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ shiˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, maˇ pui ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ dawˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh maˇ g'a maˇ na-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh oˉ k'oˍ pui piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ a lawꞈ lawꞈ ponˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ kaˬ lehˬ, ngaˬ hui Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 15 te leh, 7 maˬ ka naˉ 17 te leh 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ neˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Riˇmoˍ k'oˆ ve g'uiˬsha htaꞈ yawˇ tuˉ tanˇ ve oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ te poˬ. Yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh naˬ ve htaꞈ kaꞈ gu poˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkiˬ tuꞈ ve a naˍ chi maˇ na-e. Chi pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ geh lo maꞈ bawˆ kuiˬ lo shiˍ veu laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chehˇ ve, yawˇ geh k'ai k'o nawˬ ve a naˍ chi na-e tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ shehˍ ma teˇ caˉ te k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve k'o, yawˇ Eˇliˇshehˇ geh lo gaˬ la ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Awˬ baˬ lo awˬ ceˬ paˍ ceh cuˇ leh ca k'oˆ piˇ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma iˉ kaˆ suhˍ pawˆ ca hehˉ-a k'oˆ ve, yawˇ maˇ hehˉ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a laˬ-oˬ ve pa taw, awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ beˬ leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ tuˬ keu ve, hkawꞈ pawˆ hk'a gaˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ k'ai. Suhˍ pawˆ teˇ pawˆ tuˬ keu-a htaˇ, yawˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh yaˇ ehˉ hk'e le ve awˬ shaˍ k'awꞈ daꞈ kehˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve pa taw, Eˇliˇshehˇ geh lo laˬ leh laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ ve kaꞈ Eˇliˇshehˇ maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jeꞈ htaꞈ duˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ piˉ laˬ nyiˇ hkeh taˆ lawꞈ yuˬ k'ai ve, yuˬ k'ai tuˬ lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17, oˇ htaˇ neˇ maˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, piˉ laˬ nyiˇ hkeh taˆ lawˬ ve jeꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'oꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw ve G'uiˬsha maˇ tuˉ tanˇ piˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve jawˇmawˇ geh teˇ pawˆ pawˆ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ ve Riˇmonˍ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a ca pui tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'o, Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ neˇ maˬ yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Riˇmonˍ g'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Riˇmonˍ g'uiˬsha chi yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ maˇ gu na-e leh g'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha geh lo yawˇ laˬ htaˇ, Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ gu na-e piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve g'uiˬsha yawˇ oˉ k'oˍ maˇ pui-oˬ. Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ca k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e piˇ ve law k'oˆ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ kaˬ yuˬ law k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 28 leh 29 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la le k'o, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ te-a ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpu hk'aw lo baˬ keu ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chi awˬ hpeh tiꞈ-a ve aˉ hkeh cheˆ peuˬ leh yawˇ hui aˬ miˍ maˇ toꞈ pehˍ leh k'awꞈ tawˆ la gaˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hpehˇ peu laˇ leh, ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ la ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ awˬ to hkanˍ suh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ tcuhˉ tawˆ cheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ ve yehˬ htaꞈ htawˇ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, yawˇ hui ca chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e le aˬ miˍ bvuhˬ hpu hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve ngaˬ hui ve Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ceh htaꞈ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ kaꞈ k'oˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 26 leh 27 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi ve Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaw paˍ k'o, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan tuˬ ngaˬ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˇ paˆ htawˇ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ anˇ tuˬ te puiˉ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo yawˇ lehˬ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ peuˬ tehꞈ liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ chi yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na liꞈ bvuhꞈ piˇ leh hto ji ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 5 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Roˉmaꞈ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ chi ve Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ kuˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ca cuˉ la ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ lonˉ yoˬ chi ve kaꞈ Kawˍneˍriˆ meh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve kawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ. Chi pa taw Peˍtruˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve hpehꞈ bawˬ kuiˬ, dawˇ haˍ kuiˬ, naˬ kuiˬ, gawˬ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, hkanˍ kuiˬ, haˍ kuiˬ, g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ piˇ-a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ chi shehˆ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ geh bon lawˬ leh ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca ve pa taw ngaˬ htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. America naˉ ve 33 ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le, Yeˍraˍmiˆ htawnˍ hk'aw lo chehˇ-a ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ chehˇ-a leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ sheˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ga laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui kuˬ tuˬ ve mawꞈ k'aw teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ k'oˆ ve chi, pehˬ shaˉ lo taˆ la iˉ kaˆ hk'aw g'awˬ loꞈ-e-a te chehˇ ve chi pa taw leh, maˇ g'a k'ai ve tawˍ-a ve, limit tawˍ-a ve awˬ ti cawˬ ve, oˇ ve awˬ leuˉ poˬ k'ai k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw tiˉ g'awˬ loꞈ-e ve pa taw kawˆ tuˬ cawˬ ve, tawˍ-a ve ceh tiˉ meh shehˍ nyi haꞈ shaˉ paˍ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw k'oˆ ve chaw yuˬ-ehˍ zuhˆ-ehˍ sha iˉ kaˆ g'uiˬ ba hkawˇ mvuhˇ haw hkawˇ suhˍ-ehˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, chaw teˇ shaw paˍ teˇ g'aˇ chaw teˇ pawˆ teˇ yawˇ ve mawˬ tawˍ boˆ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'aꞈ leh, oˇ iˉ kaˆ hk'aw k'ai mawˬ dawˇ ve awˬ k'awꞈ la htaˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ hk'awꞈ veu laˇ ve ceˇ. Hto nawˬ meh chi hk'e iˉ kaˆ hkawˇ zuhˆ-ehˍ sha-ehˍ, chaw hkawˇ zuhˆ-ehˍ sha-ehˍ ve hk'aˬ hk'e te leh yawˇ iˉ kaˆ k'a ve htaꞈ shiˍ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ ve naˍ paw awˬ hk'aw lo ga laˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aoꞈ chehˇ leh kuˬ-a laˇ kaꞈ kaˇ ve yoˬ tehꞈ, shaw paˍ chi g'aˇ chi k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ piˇ-a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ htaˇ, ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ htaˇ, naˬ gawˬ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, dawˇ teuꞈ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ meh maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo, Pawˇlaˇ kaꞈ hkui hk'awꞈ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ gu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇhanˬ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ shu suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh mvuhˇ naw ma hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'aˬ ma kuˬ leh bon lawˬ kaꞈ lawˬ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ maˇ na-e htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ chi na-e ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pui k'oˆ taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peuˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui kuˬ ve teˇ yanˇ, laꞈ haˉ kuˬ k'o laꞈ haˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 22 leh 33 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon maˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ leh yawˇ k'ai ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po co paˇ lo k'ai ve, shehˍ k'aw hkui 3 naˍ liꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ to hpuˇ-ehˍ te laˬ chehˇ ve mawˬ leh, chaw ha ku chaw ha ku k'oˆ daꞈ ve, maˇ heˆ law ceˇ, Yeˍsuˆ law ceˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ tehˬ ve k'o ngaˬ laˬ tcuh laˇ k'oˆ leh, Peˍtruˆ chi awˬ hk'e k'oˆ piˇ-a pa taw leh, Yeˍsuˆ kaꞈ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ-e leh, teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ taˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, iˉ kaˆ hk'aw tuˍ keu sheˍ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ tiˉ laˬ leh yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ chi leh g'awˬ tawˆ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw k'awꞈ keu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ laꞈ haˉ ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ haˉ yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo g'awˬ tawˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peˍtruˆ htaꞈ ma pa taw iˉ kaˆ k'a tuˬ loˬ. A piˉ-ehˍ uiˍ la htaˇ kaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po paˇ lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ ca ve k'o, ngaˇ ca ve k'o pa taw yawˇ iˉ kaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, g'uiˬ hpuiˇ hk'e yoˬ naˉ laˇ-oˬ k'o, g'uiˬ hpuiˇ hk'e le yoˬ. Iˉ kaˆ beuˬ ve iˉ kaˆ lawehˇ ve k'o, chi yawˇ awˬ pon cheuˬ jaˇ ve. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'aw yawˇ tuˬ loꞈ-e kaꞈ, yawˇ iˉ kaˆ lawehˇ tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi chehˇ. Ngaˬ iˉ kaˆ lawehˇ puiˉ ve ngaˬ maˇ suh tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ chehˇ. Iˉ kaˆ hk'aw yawˇ tuˬ loꞈ-e laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui na g'a ve htaꞈ awˬ lawˉ peu te leh te maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ te shoˆ-e htaˇ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve. Peˍtruˆ oˇ hk'e maˇ heˆ law, yawˇ te puiˉ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw maˇ keu. Teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui kuˬ, laꞈ haˉ kuˬ k'o laꞈ haˉ ga laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ca g'a peuˬ g'aˇ taˉ leh awˬ leh meuˇ htehꞈ kuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ heˆ awˬ. Teˇ maˬ ceh tiˉ ve ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yawˇ yoˬ, awˬ leh meuˇ kaꞈ yawˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ chi uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 3 leh ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 32 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'a ponˬ leh ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ nyi, G'uiˬsha ve awˬ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve g'uˇ suhˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw, ngaˬ hui ve nyi ma, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ yonˍ ve k'o, nawˬ mawꞈ k'aw k'oˆ kuˬ a leh nawˬ nyi ma hk'aw yonˍ a ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, laꞈ haˉ G'uiˬsha ve ga laˇ ve laꞈ sheh nawˬ geh gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kuˬ piˇ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ piˇ a, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ jehˇ zuhꞈ tuˬ jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha fuiˍ teh laˇ ve pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw shaˉ hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui kuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ. A shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a leh gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ gu taˍ maˇ heˆ taˍ. Hk'aˬ hk'e ve g'a te kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh shu htaꞈ heuˆ tuˬ naˬ tuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te tuˬ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ cawˬ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha kanˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve, aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve, teˇ g'aˇ le le loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma htaꞈ tanˬ leh loˍ ve awˬ bon shiˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ feuˉ la deh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve leh yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ ca ve, vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh kanˉ te ve, bon ve cuˇ yiˍ henˇ ve, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ henˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ henˇ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te chehˇ htawˇ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve, na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai g'a leh daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haꞈ hk'a gaˬ Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, awˬ to g'a tawˍ daꞈ ve haˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co a hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ ha pehꞈ awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Nawˬ awˬ pa chehˇ ve chaw g'uiˬ lo htaꞈ peuˬ chehˇ ve pa naˍ hoꞈ ve yaˇ hk'aw hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai leh, chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te. Ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ve cawˬ ve cawˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ peuˬ chehˇ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yaꞈ k'aw htaꞈ ca chehˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve hk'aw nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui htawˇ g'a laˇ chehˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te. Ka tiꞈ yeˬ ve leh hteˇ ve cawˬ ve cawˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ peuˬ chehˇ. Chaw maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ moˍ hk'aw laˇ tuˬ, nawˬ awˬ pa chehˇ ve chaw hui nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ. Nawˬ ve a shaꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te. Ka tiꞈ yeˬ ve leh hteˇ ve cawˬ ve cawˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ